Good morning, guys. Tini to Sunday. So let's go to the worship. Ang thangnani gari o kakha already. Thaisingo da hwnkhe tamo wngkha. Gari ignition on khaijak. So bokhok kisisa cleaning ya khoni bagwi. Kisa nokho phika. Emni time wngwi tongo tabuk. It's 9:41, 9:30 ni simi chini praise and worship start wngo. Praise and worship is necessary. Abo sara hwnkhe worship thangmani kono value kwrwi wngwi thango. Abo hai ta. Hwnkhe tophano late phano tong. So, tei miya, yes, miya AGM wngmani joto wings ni no. Tini report bo kisa rwnani nango. Aboni bagwi ang kisa belai dojak. Print out kariliya, hai hinphano rough copy tongo ani notebook o. Amono ang announce khlai sinai. And yes, tabuk hwnkhe teisa mothani tini, oh, tini tei kaisa deacon election bo tongo. Chini yang circle o. Hwnkhe aboni bagwi bo tini kisa lenai. Church o lunch bo wngnai, miya bo church o lunch, miya to borok kwrwini bagwi ekdom kolom barang sok. Hwnkhe to phano tini bo tei haino hai wngwi tongkha hwnkhe ba ma khlainai. Tei aboni next week o hwnkhe no executive body ni mane committee reform wngmani hai ma tongo. Ang abo swkang update na swnaijak liya, tobo abo hai ta. Kolomwi tongkha. Sirikna gana kho. Oh. Chini area to norok ni belai kheno known jaga. Acha, ta o jaga nobar ekdom thas khe nango do. Chini nokhla o se nobar thangwi tongo hwnkhe o jaga teibo thas khe nobar nango. Mane o je kheto bla o jaga hwnkhe open hwnkhe ayang ni nobar phaio yang o. Abo hai da. Phungo dati bwswng try ma khaisini bai khe. Abo loi si do, bato bachao, bachai fresh rok mane washroom thango, hai mane teisa thwi phaio ta, yang chaya. Tamo simi ang try khainai, dati mane seat belt rijak bai warning phai tongkha. Acha, acha, cholo phir church o thangwi tini election ni bagwi kisa alka jagani, tam hinai election commissioner da hamsinai, abo hai ta borok phainai, representative rok phainai, hwnkhe I think borok no speaker wngmano tini local yani bagwi kwbangma kok rok chwng khnanai tai ko phatar ni wngwi. Abo hai. Cholo, church o thangwi norokno tini worship activities of our Abhicharan Baptist Church ni. Bazar ekdom sunsan, morning vibes bwla. Boi kono se kwrwi khai tei ko. Then gari lai damno. Safest parking ani bagwi. O jaga no best parking. Ei to aswk to kwrwi. Sarung tungmani ekdom tini black shirt hwnkhe bo teibo tungwi sinai hai se. Cholo phir bising hapgwn. Kaitor ni samung borok sakno thepaui Kaitor ni samung khlaina bagwi phaimani bagwi. Tai mothani joto Kaitor ni sajwk sajlasongno o phungthama jora khakchangma tei chibai yaphar. Phatar mothani chini polling officer rok bade kebo da phai tong. Phatar mothani phaide kotong kebo. Dada hambai, hambai, abo ulo haino nokora boni bisingtwi bo sida hambai takhuno. Tei kebo tongkha yang kisa bwskang khaidi. Yang ang buja le. Hwnkhe chwng teibo hambai ma rwo, tini salo khe chini mothani bagwi kwpal kaham no hwnna khlai, chini pastor khoroktham. Pastor khoroktham chwng tini oro bwskang manjak, chini Sir Sunil, chini Sir Arun, chini Sir, nai bono rwngthoma bo hwna Sir Ranjit. Borok khoroktham mani chwng teibo khong khong ma tongkha. Aboni bisingo teibo pandano mwchang sukrwi rwmani hwnka khe Kaitorno lobwi tongma teibo mwchang suk khaima tongo. Meaningful abo hai khe ang. Ang chini takhuk no koinai chini tini hai salo chwng bai baksa Kaitorni thani khulum thani, Kaitorno lobthani chwng bai baksa o. Khe sanani kunu kichu kwrwi hai phano ang kisa sana muchungkha je ani nukhungo bisi tang kolok wngwi thangkha, pal baksa khlainai norok bai Kaitorno hambai ma rwlaiya. Ang muchungkha taklaio norok bai pal baksa khlainai mondoli wngwi nokni khorang bai, ani khorang bai, nukhungni khorang bai bebak miliwi Kaitorno kaisa hambai rwlaiyani. Aboni bagwino jugali jakha je 22 tarigo. Abo ang muchungo norokni khorang bai se Kaitorno chwng a din hambai rwlainai. Hinkhe sai thangkha chini secretary je aro chukya bo je kuno ko mai kol ni chwng chalaiyani jehetu dukhoro program ba. Hinkhe ani nukhungo ta bai songnai songnai borok bo aswk tei kwrwi. Hinkhe sob somoi no chwng motha mondoli no ma sini wngo swngjak laio. Kwthang Kaitorno hambai yapharo tei motha o phainai joto waisa bana khajani takhuk tei bukhuk songno kha kaham tei hamjakma yapharo. Chwng tini phaimani khe bono joto sai mankha, tei ani mung khe Ronjit Debbarma, ang TBCU tei Sadharnagar Baptist Association ni wngwi khoroksa pastor ni samung tangwi tongo. Tabuk ang tongmani hinkhe Hamari Motha, Champaknagar Baptist Pastor Circle. Hinkhe tini kokilini sanai hinkhe bokhai Deacon Doinaram Rupini, Sinai Kami Baptist Church, tei bo chini circle ni tabuk bortomano Vice President. Hinkhe tei khoroksa chini Takhuk Sanjit, Deacon Sanjit, Tongmaba chini mothani bagwi oro hamjwk phainai tongo ani batiji. Borokno sukya ang chamwngno nukha. Da, ang kaham ang tong. Aterok tai. Da, hambai hwnkhe ani buairok tongo. Ani kichingni bahanok mwnaini bwsairok, buairok chini, buairok khe bajadi. Buairok. Songlai sinai? Songlai sidi. Acha. Lele kha. Chini kwcham, kwcham dikorok chwng kisa nailaiya nang. Ang mung kalai khaina haka. Norok kisa bacha khe chao nai ma tongo. Deacon Chittaranjan Debbarma. Service kaham no. Kaisa bai wngya khe kaga. Kaga, kaga. Kaga. Kaisa bai wngya khe tei kaisa rwma man. Last o. Jago. Thik ase. Vote rwmani, vote rwmani maini jaga. Masa kata. O, mo Bangladesh ni sule. Sera. Mo ekdom special bwsa. Naithok bwsa. Nice. Sangbadik. Sangbadik. Yang white dress. White dress. Pastor media.